Khapangni takhuk tai bukhuk chong. Khumulwng TTADC ni je bisingo obo haino rwng swrwngmani jaga Khumpui Academy rwngnogo hor kuthuk jorao sikok haplaikha sikok rajarok. Oro principal chini sir Hebel Koloi, poster o naidi, Hebel Koloi principal, bini o room o no hapkha, room o habwi computer wngthung, bini rang wngthung, tai kwbangma manwi rok twlang thangkha, hwnkhe sikok rok biyang twi hapkha, kwrwng bwswk hapkha, o room o bo hapkha ikorok, o room o bo habo, hwnkhe yango iko bo bebakno o phita rwjak seal, hari chwng biyang twi hap, o spot no bo chwng phunuknai. Twrwk twrwk phadi iko bo o room rok bebak hapjak. Iko omo bebak hapkha oro. O room o bo hapjak. Hinkhe o room o bo hapjak. Iko ro bo hapkha. Tani bagwi hapkha. Borok ki susi yornani ki rang kwrwi. Drug rok nanani, samung sitra khlainani, kaisa swrwngmani nogo. Omo hai sikok habwi mwdwi mwchangkha. Tiprasa society dopha, oro swrwngmani jaga, phwrwngmani jaga, oro rogo sikok habwi tom lab mankha norokni. Hwnkhe oro kaisa hapkha, yang phunukgano, twrwk twrwk. Bo jaga, bo jaga hapkha, iko yang wngkha obo bo. Teacher, computer, teacher computer room. Omkhe teacher computer room, iko oro bo hapkha, oro bo seal, phita kwlai thangkha. Hwnkhe borokni je hamani room, wngkha yango. Twrwk twrwk chwng phunukgani iko o room, oro bo classroom no do. Iko room no iko yang twi borok hapmani iko bo. Twrwk twrwk phaidi. Iko. Iko rod, o rod no. O rod no pura togwi, togwi iko oro tongmani ta kongnwi. Oro rod kongnwi tongmani, kongnwi tongma ta, hwnkhe kongnwi tongmani borok togwi, mane sombu bona yang twi hapkha ta iko, ayang ukuluk twi phailaiwi. Omswk sikok rok, iko yang bolong, bolong tongo, borok yang twi hapkhana, hwnkhe habwi phaiwi, tai se sonibar roibar ba horni time ba haplaikha, oro CC camera rok bebak tongbai do iko CC camera. Yang o kona o tongo CC camera naidi. Kona o CC camera tongo, borok bobo hai khe o CC camera bobo hai khe le mane off khlaikha. Yang ni je line connection, je wire yang ni tar connection tongmani borok off khaikha, ikoro kaisa camera tongo, o jaga kaisa camera tongo, omo koi ri ri bai khe bebak sa. Hwnkhe yang ni bo camera tongo, phadi yang ni no chwng phunuknai. Twrwk twrwk khlaiwi. Borok kwrwngsa room no habliya. Praino ek, dui, tin, char, panch, soita. Soi sata khlaiwi o room no borok hablaikha. Hwnkhe obo kheno hamani bisingo belai kheno problem, obo kheno chini sikok rok rwng swrwngmani room o se obo khe hablaiwi je cable camera ni yang focus rohormani tar. Iko line tongo camera ni je CC camera ni ta. O line tongo do. Yang phunukgano. Ikoroni. Oro iko, ikoro camera tongo, ikoro oro, oro. Oro camera tongo. O jaga do iko wngkha tar iko, iko, iko. Camera ni line buduk iko tar, iko. Iko tar buduk. O tar buduk no pura sasuwi camera no sasuwi. Principal ni just gate. Principal ni just gate bini hamani doga o camera no berai ri rikha. Swkang bariya borok camera, CC camera no se akromon khaigrao. Tarpore se borok o room o thangwi borok habwikha. Hari hinkhe a jagani camera, a jagani camera borok sokpaikha ikoro, ikoro. Oro dasoni ri phaikha iko. Oro tala soho camera soho. Tala soho camera soho a jagani pura swkagwi oro rwi phaikha. Hwnkhe room bisingo chwng thanglaino. Yang iko room do. Iko o room no. Chini sir principal je tongmani iko oro je camera ni bebakno manwi rok yang rok iko. Yang naiphidi. Yang do iko. Iko oroni duga rokni bebak manwi khwnwi rok bebak tikhlaiwi. Hwnkhe rang oro tongmani pho. Rang tongmani oro 40,000 ni upor wngmani pho borok rang tisai tonmani school ni je phan tani wngthung je kunu samung rok khlainani bagwi rang tonmani twlangwi thangkha o sikok rok. Hwnkhe belai kheno uanama singcha 40,000 ni upor wngmani. Hwnkhe yango room o phunukgani iko yang bebak manwi khwnwi rok bebak sap. Yang iko duga rok bebak phiyok baikha, oro bebak manwi phiyok bai borok check khai baikha. Check khai ko yang bebak no latuk baikha. Latugwi tamo wngkha yang iko kagoj potro rok bebak no oro sap tikhlai baikha beng sap. Bebak kagoj potro rok beng sap tikhlaikha yang bebak khuluka, obo bo khuluka, oroni manwi bebak naibaikha iko oro bebak no sap. Bebak sap naibaikha, naibai iko yang bo khuluka. Yango bo khuluk bai khe bebakno. Iko oro bo bebakno tamo tong, rang ri da tong, bebak nai bai kha. Hwnkhe belai khe uanama singsa, hwnkhe o laptop rok khe twlangya, oborok khe twlangya. Tai tamo tamo twlangkha, chwng obono tabuk ground report hai khe ba o bisingtwi chwng naitugwi tongo. Yang twi twlangmani, o room ono swkang hapkha, yang iko oro khe principal ni room ta iko oro, iko oroni rang kwmamani, hwnkhe yang o bisingni rwngnok swrwngmani jagao se omo hai khe sikok habwi manwi khwnwi rok twlangwi tongo hwnkhe thinango swrwngnairokni bobisot tamo wng sinai? Ha? Swrwngnairokni bobisot tamo wng sinai? Phwrwngmani jaga, swrwngmani jagao se obo hai sikok mangkhok rok akalaiwi sikok rok habwi manwi khwnwi rok lutpat khlaiwi tonglai sio hwnkhe bo bai khe phwrwngjak sinai? Belai khe uanama singcha. Hwnkhe chwng tabuk ground report ni bisingtwi chwng principal ni kokno bo chwng khwnalainai, oroni principal tamo sa, bini khuktwi bo khwnai naidi. Jotono hambai, khulumkha. Sir, je norokni je Khumulwngni je rwngnogo sikok habu hwnmani, bo time rogo hapkha, tam tam manwi kwmakha, kisa sai khwna rwkha kisa. Time rokla saimaya, tamo khe ang miya girjani light thangphuru CC camera ni jati rok to chwngwi tongo, abo 9ta rok baje khna. Hwnkhe 9ta ni pore no wngnai hapma to. Horni da salni? CC, aboni swkang hapkhe to CC chwngla khamo he deba horo to chwngwi tong ble. Hwnkhe ang bagwi 9ta, horni 9ta ni pore rogo wngnai. Hwnkhe abo yang classroom tailam twi habo class 9 rok yang toilet side twi tailam swbai hapkha. Hwnkhe aboni pore borok hapkha abo to saimaliya. Hwnkhe CC camera ni hard disk bo borok swkagwi twlang thangkha. Hwnkhe ang bagwi chwng record bo nai maliya. Hwnkhe ani room o school maintenance khlainani hinwi rang kisa tikhlaijak tong koyek din swkang. Hwnkhe locker bisingni abo swbainai prai 40,000 hai cash rang twlangkha. Tai bwswk room rok hapkhana borok? Borok ani oro principal room o hapkha, office room o hapkha, computer room o hapkha, staff room chini kwnwi tongo, male female, aro bo hapkha, aro bo almari rok swbaikha. Joto jagano almari, tala swbaiwi, locker swbaiwi borok khwlaiwi thangbaikha. Abtwi hai. Je norokni rwngnogo to onek no obo hai sikorok habu hwnwi khwnai tongo. Hwnkhe tamni bagwi norokni oro mane night duty rok, security rok phano tonjakya bo kisa saka. Actually, age khai to chwng CC camera thepaya sani to tongmani. Hwnkhe yang hostel o borok demand khlaio, girl hostel bai boy hostel. Ayang cherai rok bo horogo kharwk hinwi. Hwnkhe chini khoroknwi si night guard tongmani bagwi ayang post ting khai rwkha ta bwrwi rokni hostel phasing, tai khoroksa chwla rokni hostel phasing khoroksa. Karon oro tai CC camera bo tongo, hwnkhe ba chwng secure hinwi mone khlaiwi tongmanta. Aswk wnglak hinwi, aswk haphano to hard disk rok aswk twlanglak habwi hinwi uansugwi tongmani ta. Hwnkhe tini ni simi chwng yang deploy khai sinai, yang girl hostel o to nangwi tong phano, chwng school o nangkukmani bagwi, karon school o chini kwbangma property tongo. Chini computer rok tongo, computer rok to twlang liya, twlang khai to twlangwi mankha mo borok, hwnkhe norok bo nukha na kwbangma chini computer, abo IT cell chini IT room ni bagwi, ang bagwi tini ni simi chwng order rwnai je chini khoroknwi night guard no yang school o duty khlaina bagwi. Omo hai swrwngmani rwngnogo se obo hai khe sikorok habwi tonglai kha hwnkhe thinango bo hai wngnai hwnkhe obono sikorokno tamo hai khe ba borok hamya jara omo hai yak rwnai rokno yapri baroknai rokno nwng tamo kok kwcharnai? Tai tamo sanani, o borok to sikok borokni je naitukmani mote khe borok rang no naituk khna. Almari swbai swbai locker o habo hwnkhe tai kunu kagoj potro twlangya hwnkhe abo ani sondeho tongo, drugs chanai rok wngkhna khub sombhabona. Hwnkhe borokno to tai tamo sanani, chini society se abo ma uansuk sinai, chwng school ba ang principal saichung uansukma bai tamo wngna ba he deba chini prosason, police prosason tai chini local jara tongnai rok, chwng jara sinai nuknai ba sikla tongnai rok, chwngno abono control ma khlainai, a cherai rokno bujoknani. Hwnkhe ani sana hwnkha khe borokno tamo hwnai, chwng to police FIR khlainai, bongno bahai khe romnani abo to chwng chesta ma khlainai. Karon abtwi khe kaisa school, Khumpui hai nami dami school chini Khumulwng area o government school, obtwino borok bare bare habwi thangnai bo haino hapkha chini, kaitham laptop kwmakha thangnai bo haino. Abo 2 bosorni swkang. Hwnkhe aboni bagwi chwng CC camera o riwi rikha. Tei kisa le save wngnani hwnwi. Haiphano se save wngya. Karon o borok wngkha, borok professional hwnwi ang uansugo, expert. Obo haino sikok kwtal abtwi ya ta. Borok jotono sai mano. Aboni bagwi borok jotono borok CCTV rok off khaiwi hard disk rok twlangwi thangwi kha. Khe bono Abtwi ta wngthun bobishoto hai si. Hai phano chwng to bongno mankhai to yakar lak. Hai da abo to police prosason tamo khai ain borok jail o rohorna nangkhe rohornai hwnkhe to chesta khaithung romnani hwnkhe norok bo khobor nadi biyang joto lukurokno ang koyo obtwi hairok jeno ongya na tei bobishoto. Kisa borokni bagwi le nwng kunu FIR rok da khlaijak kha? Iko tabuk office time o khlainai, phungo to kolasa phai thangnai computer rok. Aswk wngtongya bagwi, thik wngya ni bagwi tabuk khlainani tongkha. Ki oro police naimwthang bodol rok le phaijak nai phaikha, borokno chwng phone khaikha phungo aithubo, hwnkhe borok Radhapur PS ni daruka rok phai thangkha, naiwi borok photo rok bui thangkha. Sao khobor rwkha sir? Chwngno khobor rikha, ang rikha chini ko Sir Louis phungni bobo rikha. Nobo hai na. Do, thank you sir.